Council pen ketani pon drafting committee tani pon do. Drafting committee along chairman ta akhai Arvind Teron sir lo. Halaso ahut nelitum aphan nang kachini nang ateng abangke, alangli tok ateng abangke, Inglong aso an aphan ke Traditional Village Development Council lo, lapen ke Inglong aso kalidet atum aphan ke CWC, Community Welfare Society. Kosonsi thakdak lo si teman kachini do. Seta non ke, non hadak Karbi Anglong Autonomous Council atum VDC kepachunji aphan keklem pon abangke Karbi Anglong arat aphan mate Sixth Schedule aron arkan pet pensi keklem pon, lasi nelitum do VDC object chekroidun thekthe Karbi Anglong Asar Amei pen. VDC pu amen si kelar chorlo. Karbi Anglong lapen Dima Hasao Inglong ahavar along ke Gaon Panchayat tani un-e pu athang pensi aron along dolo. Lasi non Gaon Panchayat aron van pen VDC kesengji pu ke Gaon Panchayat pu kali pu cholo, amen si kelar pen cholo. Sitame aron nai Gaon Panchayat si van. Si laso aputhak VDC pu amen kelar chot pen ke itum si chekroidun thekthe. Si jong la Traditional Village Development Council alongsi kami atum Karbi Anglong Rong Asar Amei kra pen ke kenangji VDC abang nelitum nangme. Lasi nelitum chekroidun thekthe VDC aputhak. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum akaprek kachelar pon avi pulote, nelitum kaprek angdeng kachesong ponji aphan tame kachesik dun do. Lasi chesong ponji subida. Lasi Traditional Village Development Council alongsi nelitum nangne. Lagi. Nelitum kedo nangkok alam ke. Nelitum la non kapangdak, non hejong kan pangdak pon VDC pu laso aputhak alam abangke nelitum Rong Asar, Karbi Rong Asar Amei ahin pen nelitum chedon thekthe. Athema alangli nelitum CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame alangli along tin a-conference along sitame Karbi Rong Asar Amei atum aphan kaita nangpu teka. Nelitum ladak TVDC along ke chairman ke nanglitum si longji, Karbi Rong Asar Amei atum si lo, la Rong Asar atum si nanglitum chairman dunji pusi alangli lamchak do. Tame pini laso alamchak abang pini alangli chitini re lason si mandetlo, lasi non abangke nelitum ke kemang ta TVDC labangsi nangji, lapen lasi nelitum abangke non VDC pu along abangke nelitum ke chekroidun amatsi thekthe pusi nelitum pini media along nelitum nangchepaklanglo. Si nelitum labangke, nelitum abangke la TVDC abangsi prapjin pen nangpachiponpo pusi nelitum alanglitum aphanta choningri ponlo. Lapen la VDC abang alang paprei nangji pusi nelitum Langpher havar Rong Asar Amei pen ke nelitum abangke la-an pensi nelitum ke pudunlo. Si pini laso nanglitum aphan nanghang alamthe abangke la-an pen.